Kirmia rong amikar gender pangcho arit mendu pang thek thek the atu me kai picho. Karbi Anglong Land Protection Committee la pen rong cricket home arong asara tung pen chelangsi pherangkia mai kangi. Okereng Sports Association a hin pen Pandikhat Pathuak Lamong Football Club League ke paman. Karbi Anglong Live ataba birtang ton pen arjupanik tha. Kidam tang chiti ni phaing ko rai siarni a johon theme me chomang atum Kirmia rong amekar gender phangchu arit mendu me kai tekang chok lapen mendu me ke kai hud solar sang phule hai hui anta chopon lablo pusi a hem phu pen nang pachini dun. Meghalaya pen Karbi Anglong along le phelang alam ki lam ki ni kalilo. Lasi Prabchin pen Karbi Anglong Autonomous Council ke chariatum labang solam ki ke pajut serak ji aphanta apong chuning rilo pusi Kirmi arong arada tum pen nang chuning ridun. Nelitum dak nelitum nelikorte ya mandulo dak yandar pangcu alang li mandu se patwe aju apor bang ne tum da chini ne the tuwe aju se ki kai lo ate patoda wada nelikorte ya bang chilong nanga chilang lapen thu vu tadak mandu si chibidiang kok amase lai haya nanga chipi haya se tadak pene baye ner keba por alang li bang dak mandulong nang chilelo ana mandulong na chile butor ke mandu bang ga derlo mechu derlo la sinere tum phan phon nang kol si nere tum ta patoda dap nang le dun lo ane tum nang le dun ta awe derlo a hormu horta ta mechu erlo ne la bang so mendu ko mat si ke manang tum chini ma nele tum kahonde ke ne tum ke chumang tum phan sine tum ke tin lo te la bang so mendu me ke chupana jo kopi ne hormu collection no som do ma kalukson ke dohoi lo pene sangli ni kor pho bekta alang li bang non kelong yaroi tadak si sakok le yi pusi sang tu patumi chewan der lo amar si solar ta plang thom pen bitari an pen phule phukok choi peri pen kumbol ta pak thom lahai nupak bene hormu anta nuksan thai lo Jirikindeng pen Samsung ingti Karbi Anglong Live. Kidam tang chiti ni phaing ko ra hiniar ni lakhaing ko raisi Borjan constituency Langki LP School ahong chatayalong Karbi Anglong Land Protection Committee la pen rong cricket home arong asara tum chelangsi pherangkia mai kangipon. Borjan constituency along solar project nangki bijia main pen hadak ahawara long le ke parlu padopon. Long lake compensation kiti ponji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary pen chiti ni phaing ko rai siani tangdak pontang la pen chiti ni phaing ko ra pho anke ke paduan ni kachepaking ji aphan mate cut off date apor kiti bonda hidipi pen men tiso hawar rong troxy la pen tangrupet rong cricket home arong abanke amen klang dangwi la si solar project along ke parlu pon pedet apot rong asar pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan akiro pajirpon la penamen ke klang dunvek adima longle la so project bidam thunon puta tuning rithu solar project along longle ki dunlor arongta amen ke klang dunde det ki nilituma phana ka chong thuilo la pen ke cut off date mate ka chepa king aphana por ki pita nini ni thom ansia por pichot amen alis amen klang loni klang kleloni anta chet heklongle la son bulote ko puson si ka chepa king dunawar sai ki longpo la pen compensation namta par bigha long 1.75 lakh sanke chikroi dun thek thek apot si lapuson pulote nilitum ke dim klong chak thek thelo lapen EV ipik pendami kachisong paduponang koputa Karbi Anglong Land Protection Committee pen lamthi chepaklang pon solar project long bangke along legedun hok arong amel mai klang thede asila so hok arong amel klang thli det aputha ka mangke ni tungke Konsil sorpan curulo, aprang weda meni tungke ni tunong lenang konti pide rason te pusi ni tungke tuning rido, apo sinon weda mela ni tungla bonglong terang mentu so
la pen ke kanian se la pen ke lokpokiling la pen pu hatoka la pen hala kram sarong la pen pu nangri rong pi samteron la ni tum la rong sirkem ne keba phan kansirasor ni tum phan la so alis nang paklang kli bang ke la ni tum phan long linang phajok lu ku si tum ni pani si ni phai kre troxy arni se paklang pon kulo te boy pisame nilitum ke long ke ni phai inkoy ajo se nilitum ke long pon labang ke kona pen lo thekar long se paklang pon la hen lo ke paklang pon abang ke la ke Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue KAC Secretariat ke paklang pon abang ke Joint Secretary alang di rong pi sang hosar se paklang pon lo ladak abang kemenson pawelason hanlo all land owners falling under 1000 megawatt solar power project at Lahorijan Difu Revenue Circle declaration of cut off date Assam solar project lake ader bangke 25 ani CP te boy pis na pini arnia da nili tumban kumama se amen idun mai don de mana paklang tela nili tum amen ke samidalo ta pini arnia da nili tumban nang lime nang dun lo kasa menang dun lo banre menang dun lo babu menang dun lo pini nang paklang lena Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Okering Sports Association hin pen pater priponsi pandit khat pathu aklamalong Chiti ni phaing kora hiniar ni football club league ke pathu ke paman pon bangso hut Karbi Anglong Autonomous Council em retesing hi alhui sarpo man pen chetong dun Aning kanwanga son thak thaksi Okering Football Club hin pen pininglet hotstami Okering Sports Association angkang kedo club crep lia tu maphan club league pathu pon boma sonsi pininglet hotstami kedam tang chiti ni phaing kora hiniar ni pen pangcheng patang do kecheng siara ni Richo FC la pen chingri FC ang bong ke pathu pangcheng pon do ke pathu ke thek muchora jok Richo FC atum ke cheng siar ni ke thoma goal pen che pahai pon do halapu ke pathu chengchia prang Okering Sports Association mai pu nilbason intipensi lama ingthurpon ke chengsi Okering Sports Association Football Club league ke paman ponalong Karbi Anglong Autonomous Council em retesing hi alhi sar poman pen kachetong dunalong denarong town committee chairman Prodibingti Okering Sports Association mai pu nilbason ingti chunbang prodapteron atum chetong du itu mana league party lo lah si intersap party dalam or Karbi Anglong intersap party dalam tak sih lah si mana ini sikit ini tum keceng lah masih dak kan sih ini hani bo select kon bom policy select kan lah aku ini tum course ini tak itu policy aku select kan policy News report Karbi Anglong live Dolamara Aron Barim Youth Committee atum pen patri priponsi Arnisia Pharman Aron Barim aputhak chethan chimumpon Beard he munit kechana son thotsi dhorom sita arniwang somindar along kechan thekdamlong lapusona porahut Karbi atum ahok pet mate hako beard he keplang ahut pen kirimbom Aron Barim mate Karkli kaphijo Aron adhorom kithir thipen kithormia ove atuma phan KIYC Central Committee atumalong Chithan chimumamai padopon lason thotsi chitini phayang kora hiniani dolamara long adapor phai kepen pangchengsi Arnisia Pharman Karbi Aron Bari matum ake kroi Karkli kaphejo aputhak chithan chimumpon Arni keso kephang ok kilitpik angbong seta ahin pen kewang kibi kithi saru sarhangatum anta loma hungate aluhi sarpo atum ke thanalam karjudun aning arong chipipon alhui sarpo atum pen Dr. Thorom Singh Teron Karbia Phurkimo Kangjang Terang Sirkep Dhonison Lekthe Karkli Kaphejo Haihui Alam Thesi Thanpon kedam tang chitini phaing kora hiniarni labangso mailong alhia man peng pen kachetong dut bileson terang KIYC maipu Dr. Thorom Singh Teron Bidisar KIYC Director CKS Kangjang Terang Bidisar KIYC lapen Advocate Donison Lekthe Bidisar KIYC atum henlo bangso mai ke pathir pon dolamara Aron Barim Youth Committee chunbang
rang si im terang herang kiat hingno nang kaning jialam arju ponsina Dola marapen arji sonrong par Karbi Anglong live. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range ke parlo Hawaipur Jiribasa Puarong along Kiramtang Chitini Pai Inkorai Siajo Parusuram Johana Langli Baji Krener Kebra Minit Hong Kebra si Apor Malong Bazar Mate Hiti Pen Ahem Kachedam Bomahut Jiribasa LP Skola Thingnolong Amat Ejon Nampiaing Narpen Chitong Lok Ajok Adimalong Amat Apran Armuted Labangso Ahuni Aputhak Kheroni Southern Range Aphan Ronga Sorpen Birta Pisi Kithitanga Bangapum Humdampen Postmortem Aphan Kheroni Thana Han Hodai Ponlo Halada Ronga Long Kithekdun Long Atulpen Kaninje Pona Mohor Lapuson Hendu সরকারে একো ব্যবস্থা করা নাই তাকে আমি অনুরোধ করিছো সরকার আমাক কিবা সহায় কৰক নহলে আমি বাসি চলিব ইয়াত নোৱাৰি বহুত এইটো মোৰ গাঁও হয় জিৰিবাসা ভেটাপাৰ ওয়েস্ট কাৰ্বি আংলং আছে কালি ঘটনাটো সবিশেষ কোৱাচোন কালি ঘটনা আমাৰ গাঁৱৰ এজন ককায়ে যোৱাকালি শনিবাৰ বজাৰৰ পৰা আহি আছিল তেওঁ আৰু জিৰিবাসা এমই স্কুলৰ ওচৰতে বাটতে মানে ফিল্ডতে হাতী পাই পেলাই তেওঁক গছকি দিছে Kheroni Pen Mohanteron Karbi Anglong live Chitini Phaingkora Hini Ada Porphai Troxiapor gold medalist Kachapalong Dun Atuma Phan Hanjang Langso Yogasana Association Atum Penchapatre Piponsi Karchua Mai Kepaman Pon Hanjang Langso Sports Association Pathu Aklamalong Athletics gold bronze and silver medalist Lapen yoga medalist Atuma Phan Karchupon Sonsi Mai Charipon Basapi Rong Pipi Mai Pi Hanjang Langso Yogasana Association Lapen Romir BP Pensi Aluhi Kepachinia Por and Ponro. Jai Megalong Aluhi Aman Pen Rajan Rongpi and Athletics Secretary Kasa Abhishek Gupta Bokajan Yogasana Association JP Mudoy CHO Sarihajanatum Chitongdun. Aduntho Diliram Terang gold and silver medalist second All Assam Masters Athletics Championship Kasen Hansepi gold medalist in third Karbi Anglong Yogasana Sports Champion Moriam Ingtipi bronze medalist in third Karbi Anglong Yogasana Sports Championship The Angkiling bronze medal atuma phan Karchu Padopon medal kelong po bangke actually nili medal palong pu palan practice kali seta yok mission fancy practice lo our side mission amat Karbi Anglong pen second Assam level Athletic Master Championship B mahudak nang hang konomat online form fill up matun lo amat pada pathudun mat long ta long lok lo lalo tasi puelo pada kidun pen experience lason lo ke practice nai koson lo labang itum chelar nang po first point dak itum han yang langsung long bangke trek awe synthetic trek awe ras kina amat hudak itum kostudam ok athema dak koson ma practice hodak ke pathu bangke lason kali dia lo tasi aku ke pathu tame analo ane phang akosi ek bayi lom se pathu nang mat itum las experience bang komcha lo seta itu minglong aso tume ni kali lo tangrak strong sit ong tasi ni sekala si gold medal palong lo Balipathar Pen Projentirang Karbi Anglong live Tang te pinia da babirta ki lapuan si kang ton paniklo